No nii, ja nüüd ma proovin siis teha endal, no mitte küll enam elu esimest, aga proovin teha puidust ujuvat woblerit. Et võtsin lihtsalt mingi suvalise klotsi, kuna ei olnud aega materjali otsida. Ja siis sellest ma hakkan endale uut lanti tegema. Siin on mul mingi kogus mingid varem tehtud lante, mida näitan pärast poole. Et nüüd ma... Ühesõnaga, mida kõige esmalt teha on, nüüd võtan selle puutüki ja lihtsalt suvalise puutüki, ma võtsin mingi hästi pehme, kerge on, hea ujuv siuke. Ta peab muidugi kuiv olema ja väga tore, kui on hästi töödeldav. Et siia peale ma nüüd joonistan selle landi kuju, et milline ta peaks lõpus välja nägema. Ma panen saest, nii. Vaatame. Millist ma tahan teha. Siin vahepeal võivad kõrval olla mingid segavad helid, et no praegu sõidab auto mööda ja linnud, et ma teen õues ja vahepeal võib hakata vihma sadama, aga no. Võtame siis siit mingi... Ja seda natuke peab oskama ka midagi joonestada või niimoodi. Proovin seekord teha natuke teistsugust, kui varem olen teinud. Natuke muudan. Väga tähtis ei ole, milline ta lõppkokkuvõttes välja lõigatuna välja näeb. Tähtis on see, milline ta valmis saases on. Ütleme, praegu mul on see kõige valmis. Joontavad vaadaksid, et teen siukese kujuga mingi landi, et varem ma olen teinud igasuguseid. No siin on mul mingi taoline üldse. Aga ühesõnaga nüüd, kui joonis peale on tehtud, siis tuleb siit kohast ta lihtsalt välja lõigata, see klots. Ja siis edasi vaadata. Praegu vaatame, mis aega me lõikame. Siit. Hetkel on mul lihtsalt mingi, no originaalis on ta rauasaag, aga selleks saab puitu ka saagida, nii et noh. Sobib hästi lihtsalt. Et mina sain praegu hetkel, kuidas teie näete siit? Mina sain hetkel praegu järkamisrenni vahel seda, aga kõik teised olen ilma järgmise rennit saagile. Teised nii on mugavam. Tegelikult ma pole elu sees veel ühtegi täis korralikku koheselt töötavat lanti valmis saanud. Ikka on mitu päeva läinud aega enne, kui tööle hakkab. Või kas üldse hakkab. Et nüüd ma proovingi teha siis täis korraliku landi. Mis see nüüd oli? Üks kaamera läks kinni. Filmisin 2 kaameraga, üks lihtsalt. Midagi tal viga on, lülitus välja. No nii. Nüüd kui see ütleme see landi suurus klots on välja lõigatud, on ju. Et nüüd ma lõikan selle landi kere kuju järgi siit landi välja ja siis hakkab juba noaga. Võtab selle ka siit ära veel.
nii. Nüüd jah, millega ma, see tuleb teise saega nüüd ja teises kohas natuke. Nii, nüüd ma kasutan natuke teistsugust saagi. Panen selle landi tooriku siia krustangide vahele. Nii. Panen ta nii, et teie siit kaamerast ei ole hetkel pilti näha, aga ühesõnaga nüüd ma saen selle mööda seda välja ja siis ma saen ta välja ja siis panen kaamera uuesti käima tagasi, et panen vahepeal ta korraks kinni. No nii, ja nüüd on see asi siin siis juba landi kuju võtmas. Et no mitte nii väga hetkel, aga noh peaaegu. Et küll ta läheb paremaks. Nüüd, kui see on välja lõigatud, siis põhimõtteliselt nüüd ongi nii, et ma võtan noa ja hakkan noaga edasi tegema. Aga ma veel korraks vaatan. Ja ühesõnaga, kui ma olen nüüd selle välja lõiganud puust, on ju, siis ma võtan nüüd lihtsalt noa ja teen noaga edasi. Ja ma sätti. Nüüd ma hakkan siit seda landi nagu lõplikku kuju foolin noaga välja. Praegu võtan selle, mis ta on siis, tekstiilinoaga võtan selle suuremad kandid ära, sest see on teravam ja siis võtan ühe teise noa. Nii, aga kuna kalal on ju nina ja saba, või noh, landil, nina ja saba on muidu kitsamad, et keskelt on laiem ja siit läheb kitsamaks, siis siit tuleb noaga ära lõigata viltu ja siit eest ka. Et siis ta võtab selle päris õige nagu landi kuju. Ja siis saab sellega juba kalale minna. Nüüd ongi natuke rohkem tera välja ja siit see apsti tuleb niimoodi diagonaali lõigata see asi. Aga ka mitte liiga palju. Mitte täitsa koonusesse. Iga kord peale paari tõmmet kogu aeg vaatan, et kuidas ta välja näeb ja et mida edasi teha. Nii. See puit on ikka jah, väga hea valik oli tegelikult, suht pehme puit. Et niimoodi kodus käsitsi landi valmistamiseks no kuuske ma ei soovitaks kindlalt. Ta võib olla küll pehmem, aga noh, mida ma soovitan, siis on haab, leppa võib, see, mis mul praegu on, mul pole õrna aimugi, mis puus on. Siin lõhna ka nagu ei ole, et selle järgi ütleks. Et lihtsalt võetud mingi suvaline puutükk. Ja nii, ma vahetan nüüd nuga. Nüüd edasi ma voolin sellise noaga, mille ma ostsin spets nagu lantid tegemiseks. Erakordselt kerge lant on hetkel. Et sellega nüüd ma võtan kõik need kandid ära ja siis tulebki see nii-öelda lantlik kuju. Et põhimõtteliselt saaks iga üks kodus endal landi teha, aga üks asi, mida kõigil ei pruugi kodus olemas olla, mida läheb vaja, on
hetkel mul on tegelikult ei ole kõige parem, aga toimib ka, et on lakk, et seda ei pruugi kõigil kodus olla, aga muud asjad on kindlasti olemas. Et lihtsalt lakk tuleb juurde soetada ja selle saab paari euroga. Et suht suvaline veekindel puidulakk täiesti sobib. Samas aga ma teen selle landi praegu, ma ei hakka teda värvima, vaid ma katan ta hoopis hõbepaberiga, mis on praegu siis teibi näol, et peale kleebitav. Et ja siis see lakk ei lähe mitte puidule peale, vaid läheb sellele peale, ehk siis nagu nii-öelda metallile. Ja no ma olen teinud seda, ma tean, et see toimib, aga et tuleb igaks juhuks alati lugeda enne laki ostmist ikka, et kas see ka sobib sellele metallile. Küüled peaks olema nagu peegelpildis, et nagu ühtlased kõik. Et ei tekiks mingit loperdamist ega asja seal pärast mängul. Et näeks ilus välja ka. Kui praegu siit kaamerast näha on, et siis see pool on rohkem diagonaalis kui teine, siis ma pean teist ka tegema. Nuga võiks olla võimalikult terav. Ma just enne seda teretisin ta nii, et praegu on nii, et näpu paned peale õrnalt tõmbad ja juba on haav sees, et seda ei tasuks teha. Ja. Ma teen ühe asja veel vahepeal korraks ära, ei tegemata. Jälle unustasin ära. No. Teen pildi ka iga kord. Ja lant voolida võimalikult ümaraks. Kuigi on ka olemas muidugi kandilisi mingeid lante täiesti klotsikujuga, aga pigem ikkagi kasutatakse võimalikult kala meenutavat sööta lanti. Muidugi oleneb, mida sa püüad, kõiki kalu ei saagi püüda kala imiteeriva söödaga, et osasid püütakse ju teistmoodi. Ja näiteks selle landiga saab ainult lahtises vees ja pigem suvel püüda. Oi. Nüüd tulevad siit mingid tükid tulid lahti ja see hetkel ei seganeks. Ei ole lant veel nii lõpus. Nii, võtame. Muidugi alati võiks olla kõrval kas keegi teine, kes saab aidata sind, kui mingi vigastus tekib, või esmaabikapp, või mitte esmaabikapp, vaid esmaabitarbed. Et kui siis sa lõikad, siis haavad võivad olla suht ohtlikud asjad ikka, et alati tasuks kõigeks valmis olla ja kohe plaaster või side peale, kui vaja. Mul hetkel on maja siin samas kõrval, et ma saan tuppa minna vajadusel või siis appi hüüda. Nii, siin on nüüd natuke halvasti. Ühte poolt olen liiga palju teinud ja teist liiga vähe, aga ma loodan, et ma saan nüüd enne korda, kui liiga palju seda nüsin, et landil üldse kuju ära kaob. Ja no muidugi, mis võiks, et igaüks, kes tahab endale lanti teha, aga kui tal ei ole nagu varasemaid kogemusi või oskuseid midagi
lasen auto mööda. Et kui ei ole varem, esiteks kui ei ole varem nuga käes hoidnud, siis tuleb kindlasti koos vanematega teha, kui nagu keegi laps tahab teha. Ja kui ei oska puidust teha, siis no alati on võimalust ka teistest asjadest teha. Mina olen teinud hambaharjast landi ja ma olen teinud hambaharjast lanti isegi rabas üks kala. Ja siis ma olen teinud lusikast, olen teinud lanti, mis oligi mul kõige esimene lant oli lusikast tehtud. Nii, läheb juba võrdseks. No jah. Natuke veel. Nii, põhimõtteliselt on juba korras, et varsti hakkab nüüd järgmine etapp ongi nüüd liivapaberiga. Liivapaberiga selle landi ilusaks lihvimine siis. Et seda ainult veel ei jää, nagu ta hetkel on. Aga siin tuleb veel, jah, seda nina osa tuleb veel teha ja natuke ja siis lihvimise juurde. Nii. Nii, aga nüüd tegelikult ta peakski olema juba siukeses faasis, et võta liivapaberi ja proovi sellega. Kui veel midagi vaja noaga teha, siis saab vahepeal muuta. Et hetkel siis on juba landi kuju on väljas. Et põhimõtteliselt selline, no mitte päris selline ta ei jäägi, aga taoline tuleb. Et nüüd tulebki ära lihvida ja siis ära lakkida ja ma ei tea, natuke veel ja ongi valmis. Paar pilti uuesti. Nii, ja nüüd ma võtan lihtsalt siuke mingi ketas lihvi ja liivapaberi see tükike, mis on suht jäme, aga hea. Töötabki kiiresti ära selle. Ja neid asju ma soovitaks alati teha kas hästi ventileeritavas ruumis või õues või siis gaasimaskiga. Et absoluutselt tolmu sisse hingaks. Ma enamasti endal on puffi ette tõmmanud, sest mul maski ei ole siukest. Isegi õues, aga praegu hetkel ei ole puffi, sest tuul on ja see viib ära selle.
et landi valmistamise juures on siis nagu paar etappi juba, kui nagu materjalid, kõik asjad on olemas, kuidas valmistamise etapid on siis landi esialgse kuju väljalõikus, siis landi kuju välja voolimine, lihvimine ja siis ongi kõik põhimõtteliselt. Siis on ülejäänud viimistlused ja korras. Mõnikord, kui tundub, et juba lihvid liiga kaua, siis võid noaga mõnda kohta üle teha ja siis uuesti lihvida. Et kui mingi lohk on kuhugi sisse jäänud, siis seda ei ole mõtet, või mingi auk, ei ole mõtet hakata välja lihvima, see võtab liiga kaua aega. Nii, vaatame. Ongi nüüd nii, et noaga veel natuke seda landi nina kitsamaks. Nii. Ja edasi. Mul alati, kui ma jõuan sellesse faasi, et mul on see klots on ju, ma olen siia peale joonistanud landi kuju ära, ma lõikan ta välja, lõikan tal need nurgad ära, et ta jääb see joonise kujuga klots, siis põhimõtteliselt iga kord mulle tundub, et sellest lanti ei tule, aga siis kui ma olen ta välja voolinud ja lihvima hakkan, siis on alati see, et ta ei tule pikka. Et siiamaani on kõik kogu aeg nii olnud, aga eks ta hakkab nüüd teistmoodi olema, sest kuna kõik korrad on nii olnud, et ikkagist tuleb välja, siis ma ei tea, mul pole isegi ühte lanti vist, tegelikult üks lant võib olema, mis on täiesti valesti läinud. Aga seal oli lihtsalt see, et läksin noaga liiga sügavale ja tõmbas liistu lahti. Et siis seda parandada oli raske. Jäi tegemata see. Võtsin uue randi. Muidugi nüüd, kellel on olemas masinad, on ju, mingid lintsaed ja mootoriga lihvijad ja et need muidugi teevad masinatega, aga mina hetkel teen käsitsi, sest mul ei ole neid masinaid veel. Aga samas, kuna ma tahan hakata ise lanti tootma tegelikult müügiks nagu ja endale, sest poest, no esiteks nii on kõvasti, mitte see, et mugavam on ju, et 2 päeva teed lanti ja siis kalale ei jõuagi, vaid 2 päeva sellepärast, et ta peab vahepeal kuivama ja siis uuesti lakkekihile ja võib-olla midagi vahepeal muutma. Et poest oleks nagu selles suhtes lihtsam osta, et lähed ostad ära ja lähed kalale. Aga siis sa tead ise, et millist lanti sa tahad ja teed ise endal valmis. Samas võid mõned teised käsitöömeistrid tellida. Aga siis läheb täpselt nii palju aega, kui kaua see meister seda teeb, et mulle endale meeldib isiklikult ikkagist ise teha. Kuigi jah, ma kasutan ikkagist, hetkel on mul põhimõtteliselt kõik landid, mis mul on poe omad. Nii, ja siin ongi nüüd paar kohta, mida on raske välja lihvida, aga ma proovin ikkagist lihvida neid. Sest nii jääb kuju õigem, et ma ei riku midagi muud ära, ei tee halvemaks. Nii.
No nii. Kuna mul on nüüd siukest kohad, mis võtavad pikka aega lihvimist aega, siis ma vahepeal panen kinni ja pärast panen edasi uuesti filmima. No nii, et nüüd ma teen siis veel peenema liivapaberiga üle. Bluetooth cancelled. Oih. No väljas on nii külm, et telefoni üldse välja ja ta oli kõlariga ühendatud. Okei. Selleks, et teen peenemaga üle, et ta oleks nii kare ja just sellepärast, et ma panen siia selle nii-öelda kleebitava fooliumi peale hõbepaberi. Ja siis mul tuleb veel puurida siia landi sisse auk ja siia sisse valada tina, et raskus oleks ka landil, et õiget pidi püsiks, et üldse püsiks. See lant ei tule küll, lootsin, et ta näeb parem välja, aga noh, ega see ei ole nii tähtis, peaasi, et ta valmis saab. Elu jooksul saab veel palju lante teha. Ja teinekord, kui ma endal masinat saan, siis praegu ei viitsi neid lante nii palju teha, kui ma endal saan masinat, siis ma jõuan kiiremini rohkem teha neid. Siis on viitsimist ka rohkem. Sest üle poole töö teevad masinad ära. Hetkel on jah, ta ikkagi jäi liiga nurgaline natuke, aga mitte nagu liiga. Et piisab sellest ka. Nii, et kõik ei olegi tehtud. Ja selle tina valamise osas kõigil ei pruugi ka kodust möödi tina olla kohe saada. Aga see ei maksa ka eriti palju ja raskuseks saab kasutada midagi muud. Nüüd. Noh, siin on mingi koht, mis ei taha ära minna. Okei. Põhimõtteliselt ma teen ta nüüd korraga rohkem üle ja siis ongi kõik. Kuna täna on kiire, siis väga korralikult ei saa teha seda lenti. Nii, ühesõnaga, nüüd on see landi kere on nüüd kõik valmis täielikult. Nüüd tuleb talle lihtsalt panna peale see hõbepaber ja siis üle. Enne hõbepaberit, mul läheb meelest ära juba, tuleb, nüüd võtan gaasipallooni ja siis võtan selle gaasipõleti, paneme otsa ja paneme leeki. Ahah, nüüd on natuke ema. Gaas on nii külm, et ta ei lähe põlema. Okei, ma sain ta põlema nüüd. Nüüd ma võtan selle tina, paneme ta siia ja teie näete eemalt, sest see on liiga ohtlik. Või noh, kaamerast näeb eemalt, sest see võib kaameral ohtlik olla. Nii. Nüüd, mida mul veel vaja oli? Enne seda tinavärki, enne valamist ma pean landi sisse siia kõhu alla augu puurima. Nii et nüüd tuleb
võtan need, mis nad olid nüüd? Pitch Groove'i võtan, on ju. See hetkel on ühega oma. Nii. Ja nüüd ma puurin siia keskele augu akutrelliga praegu. Nii. Ahah, kaameral on ka aku suht tühi, et ma pean võib-olla vahetama vahepeal. Nüüd kuhu kohta täpselt? No vaatame, siia peaks sobima. Oi. Ja ta tahab hakata valesse kohta minema. Vaatame. Nii. Okei, auk on nüüd puuritud. Nüüd siia landi keskele puurisin augu, on ju. Kui siia nüüd auk puuritud, on ju, aga ma jätan ta siia vahele ikka, sest siit tuleb ka valamine ka. Et siis nüüd tulebki see, et nüüd ma sulatan tina ära ja siis ma valan ta sinna sisse, aga mul on ühed tangid on kadunud. Käin korraks. Nii, nüüd ma tõin tangid, et kuna see läheb kuumaks pärast ju, kui see siin sulant tina sees on, et siis nendega saab kinni võtta ja valada. Nii, selle panen ma nüüd siia ja nüüd ma sulatan tina lihtsalt ära siin sees. Ja nüüd on jälle see, et segase balloon on liiga. Okei, ma toon teise ballooni. Sellega ei saa praegu, see on liiga külm. Nii, ma tõin nüüd teise gaasiballooni ja vaatame. Ahah, siin on veel gaasi töötab. Ma enne võtsin teise, sest arvasin, et siin ei ole enam piisavalt gaasi. Aga vaatab, hetkel töötab. Tina sulab. Ma ei tea, kui ta kaamerasse näha jääb, aga nii, tina on põhimõtteliselt sulanud, natuke annab veel kuuma ja siis kui vähe seda tina on hetkel. Tulevad välja mingid tükid, oi. Võtan siit mingid tükid välja, mis mingi muu sodi siin on, mitte tina. Nii, nüüd see tina on piisavalt sulanud ja nüüd ma lihtsalt valan ta siia sisse. Keeran gaasi kinni, kus see käib siia poole. Ja nüüd, kuna õues on veel külmem kui toas ja tina on kiire, uuesti. Oi, nüüd läks liiga palju jälle. Aga noh, läks siis läks. Mul endal isiklikult oli enne arvamus, et see tina ju, kui ma seda siia valan, et siis see lant, oi, oho. Noh, hetkel tuleb oodata natuke, et tina jahtuks päris palju ikkagist läks, hetkel mitte raisku, noh. Saab uuesti kasutada seda, aga arvasin, et see lant ju, et see puu nagu siin läheb põlema, aga ei lähe. Ja nüüd selle ma võtan siit lihtsalt ära ja sulatab pärast uuesti üles ja valab järgmise landi sisse. Nii, ma arvan, ma tahtsin teha vaata ujuvat woblerit, aga ma ei tea, kuidas see nüüd ujuv on. Siia läks suht sügav auk tuli ja tina läks palju. Ja nüüd ma võtangi siit. Nii ma peaks seda tegema, et siit tuleb nüüd natuke tina lihtsalt välja puurida.
ja see tina, mida ma välja puurin, seda saab ju ka pärast veel kasutada, nii et vaatan ettevaatlikult puurin, et ta ära ei lendaks, et ära ei kaoks. Ja et ma rohkem puitu siit ei puuriks, praegu natuke puurisin, aga loodan, et see väga ei tee midagi. Ja see, et seal nüüd, ma ei tea, kuidas teie näed, kuidas kaamerast näha muidugi, aga et see, et siin on mingi sammal on jäänud ja nii, see ei sega, et see põleb ära pärast. Oih. Okei, nüüd ma ikkagist puurisin kahjuks ka puitu natuke. Ühesõnaga, seekord läks siis nii, et läks ka natuke puitu. Nüüd ma ei tea ka seda, et kas ta tuleb siis ujuv või upuv wobler, aga korraks puurin veel ja siis nii, rohkem ei hakka minemagi. Et, aga see ei tee eriti tegelikult ikkagist midagi, et nüüd tuleb siit siia tuleb panna liimi ja algul seda soodat ja siis superliimi ja siis saab selle augu kinni. Ma panin jälle setin kaamerat korra. Lant on tinast veel suht soe. Nii. Vaatame. Nüüd te näete paremini. Jah, nüüd on kaamerast paremini näha. Nüüd paneme ta siia kruustangide vahele, sest see liim on juba ebameeldiv. Jääb käte külge kinni, ei tule ära enam. Siia paneme soodat. Nüüd ma ajan seda soodat siin natuke laiali. Seda läheb pärast veel vaja. Ja nüüd puhun siit äärest õrnalt ära seda. Et teda eriti mujal ei oleks kui ainult augus. Nii, ja nüüd, mida peaaegu igas poes müüakse, on siis siuke moment, mingi superliim või mingid muud. Mina olen kogu aeg seda kasutanud. Nüüd selle võtan lihtsalt lahti. Paari sekundiga läheb kõvaks, eriti kui soodat kasutada. Nüüd see käib siia otsa. Mis ta maksab ka ainult paar eurot. Ja kaamera võib kohe aku tühjaks saada, nii et vahepeal võib kokku joosta, aga siis ma panen jälle uuesti käima. Nii, ja nüüd paneb seda siia sooda peale. Issand, ehmatas. Nii, kork kohe peale tagasi ja vaatame. Kuidagi aeglaselt läheb seekord. Midagi on nagu teistmoodi. Juba on väga täiesti kõva. Nii. Nüüd kui see on kõva, siis kui siia on veel soodat jäänud, siis ma kas lihtsalt puhud ära või kasutad mingit asja, mul on siuke asi, millega saab lihtsalt kiiremini tugevama jooga. Ja nüüd seda tuleb veel selle siit pealt, mis on jäänud krobeline, selle võtan lihtsalt liivapaberiga või mingi viiliga ära. Selle liimiga on see oht, et esiteks ta kahjustab silmi, et võimalikult näost eemal teha. See võib olla päris valus ebameeldiv. Ja see, et ta kleebib, kui näppude vahel jääb, et mitte kahte näppu kokku kindlasti panna, et ta kleebib koheselt näpud kokku. Ja ta võib minna väga-väga kuumaks.
teatud ainetega reageerida, siis näiteks metall. Aga nüüd see auk on siit ju ilusti nüüd kinni kaetud. Kõik muud vigastused saab ka niimoodi selle sama liimiga. Nagu ma vaatan, mul praegu siin on mingi vigastus, aga vaata, ma täidan selle ka kohe ära. Jah, see on nüüd siit valmis. Praegu ta ongi siit pealt on soe ja nüüd ma pööran natuke seda, panen ta natuke teise nurga alla ja täidan ühe augu siin ära, mis see tekkinud on. Kuidas iganes see tekkis, see mulle siia ei sobi. Oi, nüüd läks alasti. Okei. Nii. Ja jälle lihvime ära. Aha, võtame kätte seekord. See auk oli siin hetkel imelik, et ma ei tea, kus see tekkis ja aga noh, nüüd seda kohe enam ei ole. Et lihtsalt muidu pärast jääb liiga kühmiline see. Nii. Okei, hästi vähe on seda auku veel siin alles, aga noh, vahetele. Nüüd teeb korra jälle selle peenemaga ka üle. Ja nüüd on see faas, kus ma vahepeal ei tehti teda vees, vaid nüüd ma panen paar asja siin kokku nüüd, mida ma kasutasin, mida hetkele kohe ei lähe enam vaja. Ja nüüd kohe hakkab sadama. Nüüd ma võtan selle elavhõbeda, vooliumi teibi, vaatan selle sobiva pikkuse ära ja lõikan siit selle tüki välja. Nii. Nii. Ja nüüd see käib lihtsalt nagu tavaline teip. Et, oi, kadus ära. Kus see läks? Ongi läinud. Siin on. Et jah, see asi käib siit lihtsalt nagu teip ära. Oih, läks natuke katki, vaatab, kui on veel piisavalt pikk, siis saab kasutada. Paneme peale, ära saab alati võtta. Jah, hetkel veel sobib vist. Aga nüüd tuleb seda, nüüd on siuke natuke raske värk, et tuleb hakata seda sinuma mööda seda landikere, et ta ei jääks mingi krobeline siit. Ja võtame siit näiteks selle ja läheb niimoodi siit. Et ta jääb pärast lihtsalt läikiv hõbedane nagu särg umbes vees. Eks ta, kuna mul on ka siuke algaja tegija, et ta jääb veel siuke krobeline mul ikkagist natuke. Aga mitte liiga palju ja noh, jah. Ehk tuleb piisavalt ilus, et kala ikka võtab.
siis seda tuleb panna 2 poole eraldi pigem. Nii tuleb paremini. Siit vahepealt ma nüüd lõikan ta ära. Ja teiselt poolt teeb sama asja lihtsalt. Nüüd siin on kuulda, et haaned tulevad tagasi. Nii, see, mis nüüd maha läheb, selle ma koristan pärast ära, sest loodusesse ei jäta neid asju, mis ise oma koduhoov on. Esiteks see on lihtsalt kole siin. Selles suhtes värvid on lihtsam, aga värve leida, mis sobivad, on raskem. See on kiire, lihtne, paar eurot maksab, ostad selle teibi ära, paned peale ja korras. Aga lihtsalt selle panemist peab paar korda enne harjutama. Ma olengi vähe harjutanud ja ei tule nii hästi. Nii. Aga selle peale pärast lähebki tegelikult kohe randilakk ja 5% akut ainult. Nii, kaamerad sai nüüd vahepeal aku tühjaks. Et noh, see jäi veel sisse, et 5% ütlesin, et akut on ja siis lülitaski välja kohe. Et aga noh, nüüd tõin kohe uue aku ja mis on nüüd 100% täis ja edasi teeb. Võtame siit. Ops. Ja nüüd samasugune teine tükk, siis läheb teisele poole lanti. Nii. Ja jälle see silumisvärk. Muidu saab ju tegelikult võtta seda asja ka nii, et selle paned peale, see ei lase vett läbi, et siis ongi läinud veekindel, aga kuskilt ikka tuleb alati vesi läbi. Ja lakiga on ta ka nende haugihammaste ja purunemist kindlam, et mitte täiesti kindel oleks, aga püsib kaua. Oi. Nüüd siit kõhu alt, noh enamasti mul ongi teen niimoodi. Nüüd ma praegu teen kiiremini ka, sest hetkel läheb kiireks ära mul juba. Et enamasti jääbki mõnest kohast ikka ebakorralik, aga jah, ei pea täiuslik olema. No tule ära. Nüüd tagant poolt ongi ta üleni tehtud juba. Kõbedane. Ja oi, esimene ots ka veel ja siis on korras. Siia peale läheb veel eraldi mingi väike tükk, sest siit ei tegemata nüüd. Ei auk sisse. Siis ma võtan siit ka krabesima osa ära ja panen uue.
muidu minu meelest juba praegu päris ilus siuke läikiv ja landi kujuga. Aga väike riba veel. See on palju, ei ole ka vaja. Vahest võtsin isegi praegu juba liiga palju või? Ei, tegelikult täitsa sobib. Nii. Siit. Nüüd on vaja üle nina ja täpselt. Jumala täpselt ikka. Nii. Ja voila. Ma ütleks nüüd, et ongi läinud valmis. Aga kahjuks veel ei ole. Nii, rohkem ei ole ka vaja midagi teha. Nüüd on veel üks asi, mis tuleb enne ära teha. Kui ta lakki läheb, on siis need aasad, kuhu pärast konksud lähevad ja mille külge, kuidas ta siis selle nööri või tamiili külge kinni läheb, et need on küll suht suured mul, aga hetkel väiksemad jälle leidnud ja kiirkorras koostatud. Need ma keeran lihtsalt üks ühte otsa, teine teisse otsa. Ongi väga-väga lihtne, et lihtsalt keerad sisse. Samas tuleb vaadata, et no esiteks see puit ei tohi katki minna, kui keerad ja siukest asjad. Nii, üks on olemas. Aha, nüüd jälle üks asi, mis tekkis probleeme. Või noh, mitte ei tekkinud probleeme, vaid panin natuke ta viltu, aga see ei sega. Aga see, et ütleks, et võiks nagu mõelda nii, et seda saab muuta lihtsalt, aga tegelikult ei saa. Olen proovinud, ühega läks samamoodi ja siis oli, no mitte ainult rikutud, aga mängu natuke segab ja noh. Nii, tagumine läks paremini nüüd. Üsaga, nüüd on need aasad ka pandud. Mulle juba meenutab väga ägedat lanti see. See on tehtud. Ja nüüd tuleb siis see lakiga katmisosa. Et ma võtan selle, panen siit aasast läbi, sellega tõmban ta lakist läbi ja siis lakk on mul mingi, ma ei tea, mis on, mingi suvaline. Ja see tuleb lihtsalt lahti teha. Ei taha küll minna. Okei, tuli. Nii. Üks asi, mida alati tuleb teha, on enne see lakk läbi segada. Ja siis mul on siin üks kuivatusrenn, kuhu ma pärast panen läinud kuivama, mida te näete ka varsti. Nii, see näeb niimoodi, et ta näeb täiesti punane välja, seda on kaamerast ka näha. Aga tegelikult on ta täis läbipaistev. Ja läikiv, see on läikiv lakk. Et see kala rohkem peibutaks. Nii. Olemas. Ja nüüd see läheb lihtsalt see sisse. Oi, uppus ära. Tuli konksust lahti ja nüüd ei ta tagasi. Nii, okei, tuli. Ja tegelikult ma ütleks, et hetkel ta näeb päris punane välja ka. Ja ta läks, tundub nagu suuremaks, aga tegelikult ei ole suurem. Mis võib olla, et iga kord, kui ma seda lakki segan, et siia sisse tegelikult mullid ja siis on landi peal ka pärast mullid väiksed. Et see, esiteks selle põhjuse tuleb mitu kord üle teha. Läinud mingi 2-3 korda olen ma selle laki puhul üle teinud. Uuesti lakinud lanti. Ja mitte nii, et ma mingi ootan, et ära tilgub ja panen uuestisse. Oi, nüüd läks liiga ääre peal natuke.
vaid ootan, et see ära kuivab ja see lakk kuivab 6 tundi. Ja siis panen uue kihi. Nii, ühe korra tõmbame siit veel läbi. Nii, ja nüüd võtab traadist konksu. Ja selle ma panen siit tagant teisest otsast läbi. Ühe korra lasen ühtepidi tal kuivada ja teise korra teistpidi. Ja kui teen 3 korda, siis pööran jälle ringi. Nii. Noh, ta ei viltu kuidagi. No, tahaks, et nii, nüüd on sirge. Ja nüüd ma kasutan ise mina kasutan endal. Paneme siit nüüd pisik poole rohkem. Mina kasutan sellist stendi, kus ma panen need kuivama. Nii. Siin hetkel on mingid teised randid juures ja hetkel tundub mulle üks asi natuke kahtlen, et kas ta õues kuivab siis nii palju kiiremini või? Okei, ühesõnaga, nüüd siit tegelikult hetkel jääb video pooleli ja tuleb homme edasi teha, sest hetkel ei ole midagi teha, lakk peab ära kuivama. Nii et näeb homme uuesti. Praegu siis kõik. No nii, et enne jäi see randi tegema nüüd natuke pooleli, nüüd ma lõpetan siis ära selle. Et viimati tuli siis siuke asi välja. Ta veel kukkus peale seda, kui video olin ära teinud, kukkus korraks maha ja läks põhimõtteliselt arvasin, et pean uuesti alustama, et läks pekki, aga ei, sain korda selle. Et nüüd see lakk on ära kuivanud ja nüüd, mis tal veel tuleb teha, on ma ei tea, 2-3 asja. Et nüüd ma võtan need, ma panen selle landil nüüd keele, et ta vee alla läheks, mille ma lõikan pudelist välja. Et ma panen ta nüüd siia pitskruvi vahele ja saen talle, noh, kohe näitan. Nii, selle rauasaega, et sest sellel on piisavalt peenike see teraõuke, nii, läheb niimoodi. Ja saen talle siit viltusoone sisse. Siis on nüüd ülisügav ei pea olema, et ma tegin mingi, no ma ei tea, paar millimeetrit on. Ja nüüd ma need panen pärast. Nüüd ma panen talle, lõikan pudelist välja landile siuke plastist lihtsalt, mis ta on mingi tükike, mis läheb keeleks siis. Jah, tööõnnest ikka juhtub, nii tõmbasin endale ühe saega natuke näppu, aga nii. Ja nüüd tuleb vaata, me teeme siit. Võtan pudelist lihtsalt ühe tüki, mida arvan sobivat, ja nüüd sellest lõikan mingi kuju välja siit. Vaatan, kuidas ta läheb siia. Nii. Teen uue, see läks natuke sassi. Nii, vaatan, kas tuli kohe hästi välja. Või tuleb natuke muuta. Põhimõtteliselt tuli juba välja. Natuke lühemaks läheb. Nii. Ja nii. Vaatame. Natuke veel.
nii, mul okei, võtame natuke veel. Nii. Jah, nüüd on valmis. Et nüüd ma lõikasin siia paraja siukese plastitüki, et mis tõmbab seda lanti siis. Et lant on pärast niimoodi on ju, ja see keel tõmbab ta vee alla ja paneb teda paremini mängima, liigutab seda saba küljelt küljele. Ja nüüd ma liimin selle sooda ja selle superliimiga kinni siia. Nii. Oih. Ma eeldan, seda oli palju. Okei. Ja nüüd see läheb vahele. Okei, teeb ikka nii, võtab praegu sooda ära, paneb pärast uuesti. Nii, võtab liimi. Paneb siia vahesse liimi ja kohe selle keele peale. Nii. Paneb veel natuke. Nüüd läheb liimi, paneme nüüd kokku tagasi. Ja nüüd raputame soodet siia peale lihtsalt. Nüüd võib kohe rohkem panna, sest selle üleliigse saab lihtsalt ära puhuda. Nii, ja nüüd katsume ja ongi. Nüüd siin keel on olemas. See osa on tehtud ja kohe ongi lant valmis peaaegu. Ja, keel on nüüd olemas ja nüüd tuleb panna ainult need konksu jaoks, mitte isegi, mul läheb natuke sassi, üks rõngas tuleb nüüd panna, et saaks panna landile konksu külge ja siis ongi lant täielikult valmis. Siis on vaja ainult teda katsetada, kas ta kõigest töötab ja siis on korras, aga seda vaatab. Katsetust täna ei jõua teha. Äkki homme. Üks asi. Ühesõnaga nüüd tuleb võtta siis, mul on olemas siuke hästi väike nagu võtmerõngas. Aga väike, lihtsalt väga väike. Ja siis 3-haruline väiksemat sorti konks. Läheb siis landi tagumisse otsa. Vaatan, kas ma saan nüüd käsitsi või ei saa. Nii. Vaatan midagi. Mul on seda raske siia külge panna, et vaatan, kuidas ta läheb. Kenoaga on ohtlik. Vaatame. Ahaa, äkki saab sellega. Ei saa. Oi. Nii. Ja niimoodi läheb siia külge lihtsalt. Proovib konksu samaaegselt panna. Aia. Oih. Nii, kui ta siia poole läheb.
Mis asja? Midagi tegime valesti nüüd. Midagi tegin nüüd väga valesti. Lülgub siiapoole ikka. Nii, nüüd on konksrõnga krandi küljes ja ongi lant valmis kõik. Nüüd tee veel mingi klipi, kus näitan, kuidas tujub ja siis ongi kõik. Aga seda täna ei tee, nii et tšau. No nii, ja nüüd jälle päev hiljem. Nüüd see rant, mis eile sai nüüd lant valmis ja nüüd täna tulin seda testima. Ma juba enne kaamera tööle panekut testisin ta korraks ära siin vees. Ma poleks siialt sihukest asja oodanud, mis juhtus. Siin on nüüd see lant, mis sai valmis. See on sihuke pudelis tehtud keel, mis paindub sul nii palju kui tahad. Katki ta ei lähe, kui läheb, okei, vahetab välja, lihtsalt lõikab uue ise välja. Ja ma mõtlesin, et talle pärast äkki läks raskust, tuli ikkagi äkki liiga vähe, aga hetkel nüüd, kui ma teile näitan, kui nüüd kaamerasse näitan, et kuidas see asi siis välja tuli päriselt. See üllatas mind ikka täiega. See tuli kõvasti paremini välja, kui arvasin. Siit hetkel ei ole nii hästi näha, aga ta mängib. No ma isegi ei tahtnud eriti algul uskuda, et ta mingit mängu hakkab tegema. No nüüd ta mängib ja nii palju paremini kui siin on mingi lahtine koer. Ta mängib palju paremini, kui ma lootsin. Et ma näitan teile ka kohe selle mängu vee alt. Panen korra kaamera kinni ja panen pärast tööle tagasi. Ma ei tea nüüd, kui hästi see näha jääb kaamerasse, aga ma panen nüüd kaameraga korra vee alla ja näitan sealt. Nii, ja nüüd ma proovin panna selle kaamera siis ise veele lähemale minna ja panna kaamera vee alla. Nii, korra veel vee pealt. Ja nüüd vaatame siis, kuidas ta vee alt jääb kohe. Nii. No nii, ja mis nüüd siis välja tuligi, et lant tuli kõvasti paremini. Ma vaatasin korra vee alust kaardid üle, et ei ole väga selged, aga on piisavalt hästi näha. Lant tuli kõvasti paremini välja, kui lootsin. Ja ongi, loovtöö projekt on valmis. Väga, mitte ülilihtne teha, aga suht lihtne teha. Paar kohta tuleb veel viimistleda, aga lant hetkel on juba valmis, nii et pärast seda vaatab, kui midagi veel vaja parandada. Aga see jääb videost välja sellest. Ja mul on siin veel mõningad landid. Enamus on poest, aga siin on üks ise tehtud. Siin on näha, kuidas ma tina olen sisse varanud. Ja siis siin on veel üks ise tehtud. Ja üks oli veel, mis on nüüd teises karbis.
nii. Et siin on nüüd ühe mu sponsori käsitöölandid. Ja siin on nüüd veel üks minu tehtud, et mida ma tahan nüüd ka testida uuesti. Ühes videos oli juba näha, seal hästi ei hakanud tööle, nüüd proovin uuesti natuke teistmoodi püüdes. Ja need tulevad ka siis siia videosse. Et panen külge ja pärast panen kaamera uuesti käima. No nii, nüüd see teine lant tuleb välja ikkagi, et ühe korra proovisin, ei töötanud. Parandasin, proovisin uuesti, ei töötanud. Ja nüüd, kui siin proovisin, siis ei hakanud ka ikkagi. Ei hakanud kõige paremini, nagu tahtsin, aga paremini kui enne. No ta selles suhtes ta töötab, aga tal ei ole seda landi jõngsutamist, seda mängu, et ei kutsu kala eriti. Aga eks seda saab muuta. Tal on aga mingi hästi tihe ja liiga väike. Tal on ka see keel on siin pudelist ja ma arvan, et nüüd kui seda keelt muuta, siis muutub ka landi mängu. Aga nüüd ma proovin veel paari lanti ja panen jälle korra kinni. Nii, nüüd selle järgmise landiga. Sellega on siuke lugu, et sellel keelt ei ole, aga ta töötab ikka. Enne oli natuke probleemi raskusega, raskuse ma muutsin ära, parandasin ära ja ta hakkas tööle nüüd. Aga tal on see, et ta lihtsalt ta ei lähe nii sügavale vee alla, kui võib-olla vaja oleks. Ja näiteks natuke halvasti. Ja ta ei... No ta ujub nagu täpselt nii nagu peaks, aga lihtsalt talle tuleb mingi väike keel ka panna, et ta läheks sügavamale. Vaatab korra. No kuida ma panen nüüd? Et pinna peal see maga suht ärritav mäng, et nüüd viskasin kuhugi võib-olla kinni või ei tuli lahti. Nüüd on, vaatab ja praegu on sodi küljes, hetkel ei tööta. Lahti ei tulegi. No proovib uuesti jälle praegu. Okei, vaatame nüüd. Ühesõnaga, seda ma hetkel ei saa filmida. Väga raske on seda filmida niimoodi. Või üht asja proovin veel, äkki saan peale selle landiga. Nii. Vaatame. Kas niimoodi töötab? Nüüd ei hakanud lant tööle jälle. Okei, uuesti. Nüüd hakkas lant tööle, aga nüüd hea kaameras. Nii, mingi jooks on küll. Üks statiiv jäi maha, mille... Okei, nüüd võib-olla jäi peale. Ma ei tea ka. Äkki jäi peale. Kui ei jää peale, kui selle landi mäng peale ei jää, siis väga vahet peale ei jää, see land. Aga üks landi vahetus veel ja siis on kõik. Jah. Okei, see lant on täiesti teistsugune kõigist. Ja talle ma olen ka unustanud ikka keele panna. Algne plaan oli mitte panna, aga... Ja talle tuleb kindlasti panna. Raskust on liiga vähe vist. Jah.
et nüüd läks see, nüüd proovisin korraks sellise landiga, ta läks ühe korra isegi vee alla, ma ei tea, kaameras vist näha ei jäänud, aga sealt ujus küljega ja tuleb muuta seda natuke, aga jah, siis on nüüd on siis selle videoga kõik. Loovtöö on valmis ja jah, head aega!